Hello, salut. So here we are. So on this beautiful day, I choose to start my channel. Okay. Ce beau jour, enfin, de mon anniversaire, j'ai décidé de commencer ce channel. Why this day? I don't know. Pourquoi ce jour? Je sais pas. What I know is that it's been really a while since I wanted to start this channel. And this is the only time that I really feel like. And so here I am. Ça fait très longtemps que je voulais faire ça. Et je ne me sentais pas jusqu'à aujourd'hui. Aujourd'hui, jour de mon anniversaire, jour où beaucoup de choses se sont passées depuis. Et me voilà. And I'm marching on the beat of the drum. And I'm going to make noise. Here I am. I am me and who you are. Je marche au son des tambours. Et je vais faire du bruit. Ça fait très longtemps que j'attends ce moment. Et me voilà. Here I am. I'm an eater. Okay, I have eater syndrome. Makes my life not very easy, but makes me a special person. Makes me a special gift. Because I have abilities. We are what we can call Superman, Superwoman, but Elastan people. Okay, we are superhero. So on this channel today, I just walked up to here while my needs are not correct. My hips as well are not. I'm going to suffer while coming back home, but doesn't matter because it's my special day, and this day it's just for me, and I do whatever else please myself. Aujourd'hui, c'est mon anniversaire, donc je décide de ce que je veux faire. Mes genoux sont pas tout à fait au top, mes hanches non plus, mais j'ai décidé que je venais aujourd'hui dans la forêt. Donc là, ça m'a fait à peu près 1 heure de marche déjà. Je suis presque arrivée à destination. Je me réjouis de vous montrer la suite. À tout à l'heure.